On top with tori for today, Presido Buhari don receive new envoy for State House. Naija Presido Muhammadu Buhari don receive new envoy for State House, Abuja. E receive South Africa envoy Tidi Seleku as he waka come State House to come give Presido Buhari him letter of condolence make he for begin work for Naija. Presido Muhammadu Buhari tok say twenty-seven years wey former South African presido bin use for prison and a better style of leadership sake of say he you no know, still run for second term for office na ogbonge one. e con talk say di legacy na beta one as e go make sense make niger people make dem dey learn on top am on top beta leadership. president mohamud buhari tok say e like di style wey new south africa presido cyril ramaphosa take dey handle kontri mata apa apa wen im bin go victoria for october niger presido tok say di meeting wey e get wit presido cyril ramaphosa na beta one as e clear di nrunrun wey niger bin get ontop collabo and corporate mata wit south africa. e tok say south africa companies dem for niger dey do well as niger economy go dey open beta door for investment dem wey dey waka come from obodo. south africa high commissioner td seleku e tok say e go work well to see sey all di mata wey presido muhammadu buhari and presido sirew ramaphosa wey dem bin tok den go work ontop am. presido muhammadu buhari con still receive letter of condolence from new ambassador of thailand to niger saksi phyromotti say di trade and market collabo wey niger and thailand get e go catapult well papa for agriculture mata as it be say niger dey pray for ugbunge collabo thailand ambassador to naija sak si e tok say naija na im bi di number one kontri wey dey buy rice from thailand until wey new policy be tanda put for di kontri as this one e don come make food bracket for naija. e tok say im kontri go see say naija dey well for agriculture mata as naija and thailand don get beta relations mata wey don waka reach 57 years president mohammedu buhari con still receive new dutch ambassador henry van dyk as e come presenting letter of condolence give presiden mohammedu buhari. niger presido tok say beta relationship go dey for niger and netherlands as dutch ambassador con tell presiden mohammedu buhari say kings williams alessandra and prime minister macru don tok say dem go kontinu so to dey give niger beta salute on top di kain business and kontri mata wey dem get as he come promise say he go follow up for di agreement wey di two kontris get. di three Ambasseddors wey well, waka we come come still salute president muhammadu buhari on top im birthday jollification. na here we see am reach on top wit tori for today as e be say tori wey dey reach us for t live media na say president muhammadu buhari don receive new envoy for state house abuja. and to continue to dey get dis ogbonge and sharp informate mukuna no forget to like. Comment and subscribe for our YouTube channel for T Live Media TV. Now, 50 followers, we can enter Facebook, Instagram, and Twitter for T Live Media. And our website is put for www.tlivemedia.com.